Halo teman-teman, ini adalah Typing Test Indonesia. Nah, di sini teman-teman silakan buka browser, kemudian di bagian pencarian tulis Typing Test Indonesia. Kemudian silakan diklik tes mengetik Indonesia First Fingers. Nah, silakan diklik teman-teman. Ini kita close, kemudian kita nunggu sebentar ya, maka akan muncul dan ditampilkan kita ke halaman ini teman-teman ya. Jadi saya mencoba kalimat tes mengetik top 200 kata per menit teman-teman ya. Jadi sering hati juga dan nama maupun datang kerja maupun pernah seperti sering tempat khusus underline dan langsung makin gitu ya teman-teman ya. Jadi harus mampu menyelesaikan dalam waktu kurang lebih 1 menit saja teman-teman. Berapa nanti nilai totalnya teman-teman? Tentu akan tampak di bawah ini nanti setelah selesai kita mengetiknya. Nah, saya reload dulu teman-teman, saya ganti kalimat ini. Oke. Nah, ini teman-teman saya pilih lagi, saya reload lagi, saya pilih kalimat yang menurut saya enak untuk diketik. Nah, ini dia teman-teman kalimat yang menurut saya ini bisalah untuk uh, tes mengetik mahir saya. Nah, ini saya coba teman-teman berapa nanti nilai yang saya peroleh. Tentu akan ada nanti setelah selesai 1 menit ini teman-teman ya. Saya mencoba dulu, saya mempersiapkan diri, konsentrasi tentunya teman-teman ya. Oke, kita mulai ya teman-teman. Nah, ini dia nilai saya teman-teman. Saya mampu mengetik dengan 90 kpm yang saya peroleh dan total karakter 456. Ya. Jadi ketepatan mengetik 97,2%, kata yang benar 72 dan kata yang salah hanya satu saja teman-teman. Jadi ini karena pemula ya. Jadi kecepatan mengetiknya masih kurang ya teman-teman. Jadi silakan teman-teman berlatih. Mana tahu Anda bisa melebihi dari saya teman-teman ya. Jadi ini nilai yang saya peroleh ya 90 kpm kata per menit. Nah, oke teman-teman, sampai di sini tutorial ini typing test Indonesia mengetik ini teman-teman. Saya hanya mampu mencapai 90 kpm tapi ya udahlah lumayan bagi pemula ya. Oke, terima kasih telah menyaksikan video ini.